Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalihona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalihona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu baalunku hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu eltoyi sasu agani xiinxallonketa gumulote xiinxallo techo assineemmoha ikkawo. Maganu maassaminoha ikko. Konni albaanni addi addi sasu agani xiinxallubba hananfayi gundayi hananfayi gundayi teewara dangoommo. Maganuno tenne amandoommota techo gudisiisaonke yaate. Fajjosi ikkiro daggawo lamalayi kayinseno wole haaro sasu agani xiinxallo assineemmoha ikkawo. Xa amandoommoti sasu agani xiinxallo Iziranna Nehimi maxaafi aana kaima assidhinota ikkitinota qaangeemmo. Roore anga Paaster Beyyene Leyo tenne sasu agani xiinxallubba giddono sase shoole hige rodiinke hassaabu hanqamohu ninke ledo sayisinota qaagginanni. Mootichu fajjo ikkiro techo xiinxallo assineemmohuno gumuloyita rodiinke hassaabu hanqamohu ledo ikkawo. Anino Atikilti Isaayyaasi yamameemmo, Wodiidi Kooriinni Suwoni yinanni kataminni ki'ne ledo ikkeemmo. Roore gordu Magani baalunku ledo ikke rosiisaonke, maassi'raonke, su'misi maassaminoha ikko. Techo xiinxallonkera birxicho ikkaahu Leaders in Israel ወይም በእስራኤል ያሉ መሪዎች Israeeli gobbara noo massagaano noo murroota addi addi yannara Israeelete daga massagge sa'inori daafira la'neemmoha ikkawo. Qummeessa nabbambe addi addi hedo beeqqankera albaanni albano assineemmonte gede rodiinke hassaabu Maganu addi asse maassi'ranke gede huuccatto assanke baalunku huucci'no. Keeraanchunna xalalu qullaawu hegere heeshsho mootichi tenne yanna ate qaale hasaambeemmo gede baxxitewo qaalikki aana xiinxallo assineemmo gede oottonke kaayyora galatunna guweenyu atera ikkohe. Tenne saate tenne konne rosicho rossaariya baalunkuyira ati giddonsa baxxewo gari huwattaa gede assattonsara ninkeno ati hedatto gari ati hasi'ratto gari sokkakki sayinseemmo gede kaa'lattonkera fajjootekki ikko. Dagge maassi'rinke macciishshiturira baalankuyira Maganu ayyaani dirrinsa yaamame tsaafameyonte gede konne qaalekki macciishshitarira baala ate ayyaani iimi dirransa gede huucci'neemmo. Kaa'linke Yesuus Kiristoosi huucci'reemmo naafi tsalote macciishshi. Amen. Maganu maassi'rohe rodoonke asse baxantino roduuwa techo xiinxallonkera qummeessa ikkitawo base noohu Nehimi maxaafa fooliishsho settenna tonaa lamete aanaati. Maganu qaale Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Brothers and sisters, greetings from Ethio Agape Bible Study. It is a privilege to meet with you every week with this weekly study. Very interesting that we are finishing our quarterly study on the books of Ezra and Nehemiah. This is 13th lesson. And God willing, starting from next week, we will start a new quarterly series on the book of Daniel. And I believe you will have English studies, Amharic studies, and this is Sidama language studies, as well as studies in many other languages freely available on the web. Today's memory text is taken from the book of Nehemiah, chapter 8, verse 12. I read from the New King James Version. And all the people went their way to eat and drink, to send portions and rejoice greatly, because they understood the words that were declared to them. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችንን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት በሲዳምኛ ቋንቋ እያደረግን ያለነውን ጥናት ዛሬ የምንቋጭ ይሆናል፣ የ3 ወሩን። እንዲሁም በእንግሊዝኛ፣ በአማርኛ፣ በብዙም ሌላ ቋንቋዎች ይህንን ጥናት ኢንተርኔት ላይ እንደምታገኙ ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። ሆፕ ኢትዮጵያ ቻናል ወይም ደግሞ የቴሌቪዥን ጣቢያ በአማርኛና በኦሮምኛ እንዲሁም በሌሎችም ቋንቋዎች አለው። ይህንን እንድታጠኑ አብራችሁን በጌታ ፍቅር እንጋብዛችኋለን። የዛሬው ጥናታችን የመታሰቢያ ጥቅስ የሚገኘው ምዕራፍ 8 ቁጥር 12 ነህምያ መጽሐፍ ላይ ይሆናል። ነህምያ ምዕራፍ 8 ቁጥር 12። ህዝቡም ሁሉ የተነገረላቸውን ቃል አስተውለዋልና ሊበሉና ሊጠጡ፣ እድል ፈንታም ሊሰዱ፣ ደስታም ሊያደርጉ ሄዱ ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ጥናታችን በሲዳምኛ ቋንቋ የሚቀጥል ይሆናል። እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ከቀጣይ ሳምንት ጀምሮ ደግሞ እንዲሁ የሩብ ዓመት ጥናት በዳንኤል መጽሐፍ ላይ ይዘን የምንገናኝ ይሆናል። Baxantino roduuwa, techo qummeessinke base wona yinummonte gede Nehimiya 7 12 aana noote. Maganu qaale la'neemmo. Togo yawo: Mannootuno baalunku kulloyinsare qaale huwatteyo daafo ittaranna aggara, noonsakkirirano beekke sokkara, hagiidhitarano qae qaensa hadhu yawo. Tini 13 xiinxallonke birxichooti techo፣ Leaders in Israel ወይም በእስራኤል ያሉ መሪዎች፣ እስራኤል giddo noo massagaano yaannohunniiti yaate. Israeelete gobba su'mansa lowo geeshsha anfoyi massagaano, jajjabba massagaano gashshite sa'ino gobbaati. Maalalsiisawo daninni mitu hagiirruyi ወይም danchummate su'minsa ka'a massagaano no. Dadillisawo daninnino bunshetey uwatey su'minsa ka'awo massagaanono no. Hakko daafo techo lamunkuwi roore Nehimiyanna Izra ikkeenna wolootu su'mano kayinsay, kaajjillinsayino laanfensayino adhineemmo roso la'nay xiinxallineemmoha ikkawo yaate. Tenne xiinxallineemmo woyite xaano dhaggete rosaano ikkine agar ebeli togoo sae ebelicha togooti ikkitu yinammora calla dikkewo. Techono ninkera kowiinni ronse heeshshonke taashshinammora, heeshshonke jawaachinshammora, ninkeno massagaanote yine ammannenna Maganu yaannonketa macciishshine ka'nammoraati yaate. Maganu maassiro'ne. Rodoo Hassaabu, tenne gumulote xiinxallo ninke ledo assate qixxaawakkira Maganu maassirohe. Hanni umi xa'mo'ya ikkitaahu, Israeeli giddo addi addi daninni kayinsay massagaano, murooti, albisaano noota la'noommona, hanni mitu mitu su'ma kayissay Hakko mannoota mayinni qaangayinsaro mayinni qaagantawo massagaanootiro haranchuyi worattonke. Oottoe kaayyora Haylete galaxxeemmohe. Xaano aantete hasaambeemmo gede Maganu qaali aana konne malawuyinna buuruyi roorro qaaleeti Maganu qaalina isi aana hasaambeemmo gede aantete kaayyo uyinonkeha Magano balaxxe galante sa'neemmo. Galatunna guweenyu ayirrinyu Maganoho ikkosi. Kageya kaa'lenke aanteteno hee'rate kaayyo eennanke hakkiino baxxine konne tashshi assannoha lubbono qolannoha Maganu qaale aana hasaambeemmo gede albisse sa'u murrootinna albisse sa'u massagaano aana noo laanfenna massagaano aana noo kaajjilli ka'ne ninke teora ayyaanaame heeshshonkera maati afi'neemmo yitaata kayinse hasaambeemmo gede teoti teo rosinkeno kaayyo aannohona baalunku kayi xaphi assine la'neemmo woyte Israeelete gobbara babbaxxiteyo massagaanonna babbaxxiteyo murrooti nootaati la'neemmo Bayiru Maxaafi qidduusenke giddo. Na hakkuri giddo hige tenne sai sasu aganira xiinxallinanni keeshshinoommohu sai sasu aganira xiinxallinanni keeshshinoommohu Nehiminna Izira yinanni marooti woyim Nehiminna Izira yinanni massagaanooti daafiraati. Nehiminna Izira Maganu giddonsa Maganu mini diigameenna Maganu mannino Maganu seerinni fule wolewa higeota hatte Maganu Maganuwi sokka adhite woy Maganuwi hedo adhite Maganu ledo hasaabbaye Maganu ledo sumuu yitaye mannoota hakkoye qoltinotanna diigame bainoha huxxa Maganuyiha haaroonsitinotanna aantete mintinotaati la'neemmohuna hatte assate kayi assi ka'u woyite maatiya waannu coyi insa giddo noori maati yitaata teyo la'neemmoti maati mudhe kaate mittu Maganu coyi aana marootuno ayino ka'a woyite Magano ani soqqameemmo Magano ani Maganu widoo uurreemmo ani Maganu haleeti Maganu bergite hale hasi'raa dikkihona ani Maganu widoonni Magani'yawa Magani'yara soqqameemmo ani Magani'ya borojjichooti yine ka'nanni woyite mittu coyi waannu hasiisaarichi maati mudhe kaate badhera higate uurrinse badhera qolaa coyino hee'riro murre ka'a hatti bayira coye ikkinota badhera hingayikkiti sa'u saaminte aana kayinsoommori mitte Maganuyiwa dangayi woyite Maganu aye woyite lophinammora hasi'raa daafo woroo woroo noota masalaale giddinummota hoolaa daafo uwate hasi'nanni ikkiro woy badhera hingayi ikkiro hiiqqamatella ikkiina Maganuyiwi badhera higaahu woyyitaati Maganuwa dangihu gedensaanni alba gege lopha lopha calla ikkitinota hatte kayinse sa'noommota ikkitinota lowota diledate mula qaagiissate geeshshiraati. Konnira Nehimiinna Iziri Maganu aana baxxewo baxillinna Maganu ammanantewo soqqamaano ikkitinota tenne ka'inota. Tenne kayinni waanna assite insa waanna assite ka'inori maati? Maganu qaale Maganu ledo noonsa xaadooshshe woy tsaloote huuccatto hayilete huuccidhannota insa albissino maroota ikkitinohura insa albissino murroota ikkitinohura insa albissino massagaano ikkitinohura mannuno insa lae lowota lowonta soorramannota soorramate kainotaati la'neemmohuna insati kayinni insa soorrama waanna maati yinanni woyite Maganu qaali aana rumuxxate. Umi coyi wona kayisummonte gede mudhite ka'e Maganinkewa hingeemmote Maganinke ledo xaate Maganinke ledootilla sunfeemmo yite ka'e ka'u gedensa murte badhera higgaakki gede badhera qolaansari shininsarono nugusichuwa marte albaanni mayira tenne samoone togo ikkite xiddooto makkiteeti togo ikkite wi'latto togo ikkite Yarootto makkiteeti yeenna Maganu mini diigameennaatina ma dancha fajjoote ikkiro mare kae hakkoye Maganu mine diigameeha huxxa biddi asse dayemmo gede male Maganu marootuyiwi nugusichuyiwiiti fajjoote adhe kae ha'rino. Fajjoote adhe nugusichuyiwi marinohura doogosi ha'rinoti dancha doogote yaa didandiinanni. Iilliyosire albaanni yaa raayine sa'noommo daafo qarru iillisiro kayinni Maganisi ledo noo xaadooshshinna mudhe kaino daafo mudhine ka'niro Maganu aye woyte qiniiticho anga ikke halete kaa'laha ikkita la'neemmo insa heeshsho aana heeshsho aaninniiti. Na hakkuyinni kainohunni woyyoo looso hakkoye Maganu loosatte yannara loosama hasiissaha loosiyotanna loose saiotaati la''ate dandiineemmona tini Nehimiyinninna Iziraawinni xapho xaphote la'neemmo sokkaati, xaphote la'neemmo rosichooti. Wole aantete demmo rodiinke Atikilti kayisino xa'mo aana babbaxxitinooti Israeelete aana marootu, babbaxxitinooti Israeelete aana massagaano, babbaxxitino Israeelete aana murrootu, babbaxxitino Israeelete aana nugussa ka'ino. Maganu ledo amadantino, Maganu umisi kayiseennansa umo kainohunni Israeelete no Israeelete mare ikke kainohu Saaoolinni kayinse macarrashaho mangiste beeha beeka beehante babbadanta geeshsha qaxxaltu marooti geeshsha noore la'neemmo woyite marootu aana marootu danchateno ikkito bushateno massagganno manni aana hayilete tetsino assitanno. Tetsino mayyaanno qaali tirrummoro woyyaanno dafoommona gawajjo assitata mannu aana. Manna danchateno ikko insa dancha ikkituro manna massagganno marooti. Shiimara haransine ka'ne la'no yine coye seekkine huwatate la'neemmo woyte minaanni dancha ikkiro oososino galtesino minu hakko mine hee'ranno mannu baalu dancha ikkanno. Beetekiristaane massagannohu beetekiristaanete murci beetekiristaanete paasterichi dancha ikkiro hatti beetekiristaane soqqamaano Hattee beetekiristaane agalaggaltaari baalu soqqantaari baalunku danchuulle ikkitaata. Isi Magano waajja ikkiro insano Magano waajjitaata. Tini afa hasiissanno. Marootu assitaa maroo marichu busha cubbo loosaa ikkiro mannu aana gawajjo abbaa ikkiro mannu aana batte loosaa ikkiro Maganu aanano batte loosaa ikkiro babbaxxitewo babbaxxewo garinni qarru kalaqamaata dagate aanano gawajjo iillishata afa hasiissanno. Konni daafira massagaano aye woyteno baxxewo xiniqqaaqe baxxewo xiniqqaaqe assa hasiissanno. Babbaxxewo xiniqqaaqe assa hasiissata babbaxxewo gari baxxewo garinni la hasiissata hayilete la hasiissanke yitaate noona. Israeelete aana ka'inore babbaxxino maroota kayinse la'a dandiinanni. Umi umihunni Roobiaami yinannihu marichu kalaqi kae Israeelete aana. Kuni Roobiaami yinannihu mannu yaannota macciishshaakki marichaati. Amaalaasine amaalaasine sino yitaare macciishshaakkiho. Isira lawinosire isi deerri noore macciishsha albaanni isi annisiwiiti gashshoote adhinohuna hakkuyi gedensaanni annikki reyinona annikki ninke gawajjeyonkena anninke hayilekki qaxxaaseyonkena annikki ninkera didanchahona ati kayinni ninkera woyyoottoha ikkinke ati dancha ikkinke yite ka'e mannootu kayisseenna Mayyii isi, Hanni tenne hasaawe kae qoleemmo'nena, geerrano xa'me kae, mannootano xa'me kae hasaawe qoleemmo'nena yee kaihu gedensaanni mayitaa jajjabba woshshi jajjabba woshshu gedensaanni mayyaanno amanni mayitina mannu daga togo yitehoena togo yitehoena masso yaanno woyite dagate dancha ikkinsa likkete annikkino gawajjonsana yitaa woyite ishi anni amaalame kae sasu barri gedensa qoleemmo'nena yii tenne demmo isi deerri noore ooso woshshe kae hiittootiyya ki'ne mayitinae? Togo yiie mannu yiihu gedensaanni anehu shiimiccu qubbichi anni'yahu anni'ya anganni haylete ayirraa'ne gede asseemmo. Qoleno demmo anni'ya halangete gara afino'nena ani kayinni iddunni gara afeemmo'ne, iddunni gara afeemmo'ne, iddunniiti gawajjeemmo'nehu, iddunniiti qaxxaaseemmo'nehu, anewa roore bushshota ikkitaa'ne yite hattote kulinsa yite ka isi deerrira noore kultu. Isira tini hedo tashshu yiteosi. Ku'uri albiri danchuullu yiteota agure kae jajjabbu mannooti egennaammu yiteosita agure kae kuri isi deerrira noore yiteota yaanno. Hakkuyi gedensaanni mannu agure kae baxxe xaate Maganono harunsa tenne negestaateno marootano harunsa didanchate hexxo mudha geeshsha hariwota tila'neemmohuna aanteteno Iyosiyaasi nugusichu Iyosiyaasira albaanni Pheexiroosi kayisino hedo no hawaariyaate 15te 20tenna 15tte aana la'neemmohu hatte yannara kainohu Museeti. Muse marimmano lainohunni Muse Muse kayinni baxxino baqa Maganu nayirete macciishshaho mannahono baxxino mare ikkinotaati Matsaaf Qidduusenke kultahu. Isi ane indoom konne manna hunattonte ane heeshshote mazgabi sarraze yaanno geya mannahono ikkinota. Konne mannano huntootinsa yee kae Maganu widoonni uurriwota. Hakku Muse waro noo manni demmo Muse insara ha'lanna Muse insara daafuranna umo kai woyite Gibitsete mittichu Israeelaawicha gawajjanna lae kae mayira assatto yee kae akkane shee kae madaarehura hakkuyi kae layinki barra hakko Israeelete mannoota coyishiishara mariwa yaannositi bero Gibitsaawicha shootto daafo teyo ninke shaattora ane shaattora daatto ane dagge ate may wodhiyo mare may assiyo yee masiseenna gedensa baeotanna gedensa Maganu gereewu allaalaa gede assisi. Gereewu hiissine manna marra'nayiro rosiiseenna sakki dayihu gedensaannino Muse gedeehu qannu ani woloota nebiyoot woloota masaalaanote qaalunni haaqetenna babbaxxewo garinni leelleemmona Muse gede alba alba qase alba coyi'reemmo mittu marichi dino. Maganu umisi masakkarasi geya masakkarasi geya iillewo marichaati. Shaqqado marichaati. Mannaho uurrewo, mannaho hedaaho, umisira hee'rewokkiho Israeelete yee Israeele marra'ate macha''annokki manna, wodana shokkaddo ikkewo manna, Maganohono mannahono sumuu yaannokki manna marra'ae Muse lowo waaga kaffalewo marichaatina hakkuyi daafiraati Teotino raayitahuna isiwiino lowo lowo rosooti tamaarreemmo Musewiino. Babbaxxitino Akiaabino kayisa dandiineemmona Akiaabi kayinseemmo woyte Akiaabi kayinni shaqqado marichaati shaqqado massagaanchooti kawanna ka'a higawo hedosinni mitte sumbeo hedo mitte umisita ikkitino hedo woy Maganuyita ikkitino hedo wodhe ikkito shaqqado wodanasi la'nanni woyte mitte hige indoomme ani Maganu konne konne togo asseemmo yee Naabute aana kaakkire asseehura Maganu hanqeennasi konne baala ati assoottona ate aana iilla yee mase wodana hiiqqameranna ane mitto haylete diniqae bayichooti. Wodanisi hiiqqame ha'ranna lae kae wona hattee sokka soyinosi masaalaancho Eeliyaasi galagalte higge kulisi Maganu. Laitto mageya mase kae wodanisi hiiqqame ha'rayi nooro tenne asseemmo yoommota baala wona macciishshittota ate diriira asseemmo beettikki diriira sayisoommo yee Maganu dayino bala nafa sayiseositaati la'neemmohuna Akiaabihu qarru kayinni shaqqado galtesi Matsaaf Qidduusenkeno yitaahu galtesi nadda'e kawa ka'a assite godo'litehu Israeelete giddo Akiaabi gedee massagaanchi dino yaano qaalu tsaafame Matsaaf Qidduusete. Akiaabi Umisi Maganu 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 baxa hanafa ikkiro, Maganu waajja hanafa ikkiro, Israeelete giddo Maganu magansi'noyi mine, Maganu galatamino mine, babbaxxewo mine xaaoote e'a gede galtesi doonni galtesi yawo galtesi anni xaaoote amallakaahuna xaaoote magansi'raahuna ise widoonni hige Israeele ba'a gede Israeelete anfoyekkiti anfoyekkiti manni manni gobba maganna magano ikkiteyokkiri manni gobbara magansi'nayiri Israeelete giddora e'a gede Akiaabi lowo lowo raate assehuna Akiaabino manna manna macciishshirono umisi hedonna Maganuwi ledo xawaqqino dikkino. Babbaxxiteyo marooti babbaxxiteyore hige baalunku danchaho yaa dikkino, baalunku bushaho yaa dikkino. Bunsheno noonsari no, danchummano noonsari no. Bunshensayino Magano galatu illo ninkera teyo noonkeri danchummansayino worroyeri tamaarreemmori ninke giddo gataankera hasiissanna mitte kayinni kayisummokki sa'ate hasi'reemmokkiti Diboora yinayite Mesaafinti shoolete mittete tonaleete giddo geya nooti Diboora yinayiti hatte yannara marootu shoshshoggiteenna woy massagaano shoshshoggiteenna ise kayinni massagaanote bayicho riqibbe ka'e Maganu hedonna Maganu hedo togoote tenne ha'nummoro ba'ankeeti atino tenne ha'rittoro ba'attote ka'e kaajjishshe massagaancho sokka sayissinotaati la'neemmona iseno hedose xankaarra ikkitinotaati la''ate dandiineemmona yaate hasi'nohu tini massagaano danchummateno bunsheteno babbaxxitewo taarikera na babbaxxitewo hedonni babbaxxitewo rosicho adha dandiineemmo. Ninkeno tewo ninkewa abbineemmote babbaxxitewo marooti babbaxxitewo massagaano ofoltewo Maganu faqqadeenna Maganu fajjeennaati. Insa hakko heedhe coyidhaa coyinni, insa hakko heedhe assitaa assootinni, insa hakko heedhe heddaa hedonni, insa hakko heedhe xiibbaa hedonni kainohunni lowo manni bunshete hige ha'ratanna ha'rara dandaannota lowo mannino ደግሞ gatote widira hige daannota tenne afa hasiissa. Massagote bayichira ofollinanni woyte calla mullawa ofollinoyi roore mannaho danchummateno ikko bunshete gawajjo abba dandiinayita techo babbaxxewo Israeelete marootiwi tamaara dandiineemmo, rosa dandiineemmona tini togoore ninke mittu mittu giddono wora dandiita hedooti yaate hasi'reemmo. Hasse maassami danchu daninniiti xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa la'nummonte gede addi addi daninni su'mansa kayinsammora dandiineemmo massagaano Israeelete baattora gashshite sa'ino, massagge sa'ino. Mittu coyi kowiicho kayisa dandiineemmohu danchuulleho yineemmo massagaano uminsa Museno la'nammora dandiineemmo, Daawitiuno la'nammora dandiineemmo. Mite mite yannara daafura heeshshonsa aana la'nammora dandiineemmota dhaggete giddo Maganu qaali kulaonke. Mitu mituno xa hassaabu rodiinke kayisinte gede ninke bunshete calla anfoommori insa su'mi ka'a woyite wodaninkera daafuru callu daannori Maganu umisi konni coyira illachishe galagale sokkaancho woyim masaalaancho soye hedo oa geeshsha mite mite yannara danchumma heeshshonsa giddo la'noommota la'neemmona tini baalunku heeshshooti. Anni anninke heeshshonke giddo Maganu kaa'leennanke jawaantoommo yanna qaangeemmo. Woyiteno maalu qeeleennanke daafurroommo yanna qaangeemmona tini mannu heeshshooti. Ikkirono Maganinke jawaantete jawaante qeellete qeelle lexxinanni daafurinke sae saeno billicci yaannoha nafu ikkiha ikkiro Maganu wolqayi qeellayi qeellayi ha'nammora kuni rosi rosiisaanke hasse Maganu maassi'roe. Suffawo xa'mo'ya ikkitaahu Maganu albaanni bunshe Yaanno Maganu qaalina maati hanni tini evil in the sight of God yitawo hedo haransite worattonke. Maganu albaanni yaw kayinse hasaambayi hee'noommoti hedo massagaano woy murrootu mannu aana abbita gawajjo danchummate woy bunshete abbitanno gawajjo yinayiti tenne aanaati hasaambayi hee'noommohuna Maganu la'anni Maganu laonni Maganu albaanni Maganu ille laonni dancha ikkaa coye Maganu ille la'anni busha ikkaa coye mannu ille minalbaat dancha ikkeenna mannu hedonni danchaho yineemmo coye danchaho isi yineemmo Maganu albaanni dancha ikka gara dandaanno. Xa yaate hasi'roommoti mannu albaanni xa danchaho yinoyeri baalunkuri Maganu albaanni danchaho yaa dikkino. Tikikkilenyu coye Maganu albaanni dancha Maganu lawe danchaho yino kayinni baalunkuri Maganu albaanni mannu albaanni danchaho. Tenne mannu adhawa gara dandaanno, mannaho lawawa gasira dandaanno. Kayinni halaalu baala rooru Magano ikkino daafo egennaamu Magano ikkino daafo Maganu illeeti dancha egenteoti. Maganu hedootilla dancha egenteoti. Mannu hedo Maganu kaa'lirootilla dancha ikkitara dandiitanno woy Maganu Maganuyiwi Maganu aana irkidhurootilla. Mannu mannu manna ikkanno manna babbaxxewo rege macciishshinanni keeshshino manna manna assinohu loosoho yinanna macciishshinanni keeshshino manna manna assiteyote egennote yinanna macciishshinanni keeshshino manna manna asseyohu woxeho yinanna macciishshinanni keeshshino. Nayi kayinni Maganuyiwa yinanniti kayinni manna manna asseyohu Maganu manna manna assinohu Maganu ayyaanaati. Manna manna assannohu Maganu qaaleeti. Konne coyeeti. Na afa hasiissanno. Xa tenne hedonke adhine Maganu illera busha coye yinayihu la'neemmo maati? Beteley Maganu albaanni busha ikka massagate ofolline hee'ne massagate bayicho aana ofolline hee'ne woyim murrichimmate bayicho ofolline hee'ne dicalla hu'ninayite ani calli abammo qaru dino ane sababe ane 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 kaehunni lowo manni bunshete hige ha'riro lowo manni battete hige uwe bairo lowo mannira Maganu la'a ille xoyissummoro ani hakku coyi Maganu albaanni busha coyeeti. Bushu coyi annu umisi uwe ba'anku roore mannano ledo adhine ba'nanni coye. Manna dabbeyo doogora, manna ba'eyo doogo, manna busha doogora marra'nanni coye. Mannaho halaale ikkeyo kullayi kulo hatti Maganu albaanni Maganu ille dancha ikkiteyokkita tewoonke xiinxallo xawisse wortawo. Lede tenne tenne hedo shiimare lede hala'lishate mayyaa dandiinayi aye bayichirano ofolleho marinnatete ofollehu mannuyita mannu ayyaana kaffino assate mannu ayyaana ziqqi assate mannu hedono mannu hexxono kakkayisateno mannu hedono qole hiiqqate mannu hedono kakkayisate woyim mannu hedono woro qolate bayicho ofollota de'a dihasiissanno. Bayicho ofollota aye woyte marinnatu bayicho adhinanni woyte xa mittichu kae beetekiristaanete mare ikkaa woyte mittichu kae beetesebete mare ikkaa woyte hattee noosi minisi mannira baala halaafinnate hakkoye minisi manni hedo hakkoye minisi manni hedo ayyaanaameteno ikkito maaluyiteno kaffi kaffi assate qoleno ደግሞ bunsheteno ikko worora qolate ayyaanaameteno maaluyiteno babbaxxitino hedo mannu ledo noosi xaado busha ikkiro isi bunshe wolootaho sayisaata danchano ikkiro isi danchumma wolootaho sayisaata dancha hedo heedhusiro dancha hedosi wolootaho sayisaata bunshete hedo heedhusiro ደግሞ bunshete hedo wolootaho sayisaata. deisa dea dasiissa. Hatteenni kainohunni ninke duucha woyte tennera xa maatiyya mannu ishshi marinate ofollaa woyte hedosi kainohunni bunshete widira qole manna gawajjara dandaanno. Danchummate qoleno manna gawajjara dandaannona manna bunshete woy danchummate qole gawajjara dandaannohunni hiittooti yaa bunshete Maganu ille albaanni bunshe assate gate Maganu widira manna danchummate qola dandaannohu yitaata hedo kayinseemmo yite Iziraawinna Nehimiyiwiino lowo ikkitino rosicho afi'ra hasiissanno. Maati hakku insawi ronseemmo insa barru barru mannu hakku gataa gede mannu hakku Magano magansi'ra agure aantete Magano magansi'ra gede mannu hakku Maganuwa higaa gede insa hiissite assitu yaa yitaa wote insa barru barru tuqa noonsa Maganu ledo xaadooshshe Maganoho uyiteho bayichi Maganu ledo noonke xaadooshshi aye woyte yanna fatte fattashira hasiissanke yanna yannate layira hasiissanke coyeeti yanna yannate fonqola hasiissanke coyeeti ani hiittooti ikkasi Maganu mannu ledo dancha ikkinammora dandiineemmo heeshshonke ninke loonseemmo loosi danchu le ikka dandiineemmo Maganu ledo noonke Maganu ledo noonke Maganu qaali ledo noonke galte hiittooti Maganu ledo noonke huuccattote heeshshonke hiittooti taata hatti heeshshonke kaajjitanno woyte wolootu mannootirano gatate miki korkaata ikkineemmo woyim hatti heeshshonke ubbaa woyte wolootu manni uwateno korkaata ikkinammora dandiineemmona tenne hedonni ninke bayira assine ka'ne Maganu albaanni Maganu illera bunshe ikkehu coyi gatate ninkehu amalinke woyim ninkehu sumudinke ninkehu mayimmanke Kiristoosi Yesuusi ledo xaadisira hasiissanno. Ninke Kiristoosi Yesuusi ninke ane labbinere ikke yiino daafo iso lambeemmore ikka hasiissanno. Iso lawate umonke rosiisira hasiissanno. Manna lawate dandiinanni. Beettu annasi lawara dandaanno. Ninkeno ayyaanaamo annanke Yesuus Kiristoosi woyim ninkera balaxe reyo qeele kaiwa bayira rodoonke reyo qeele kaiwa Yesuus Kiristoosi la hasiissanke. Isi giddo noo hedo, isi giddo noote ayirrado hedo ninke giddono ayirrinyu bayicho afi'ra hasiissanke. Ninke giddono baxxitino bayicho afi'ra hasiissanno. Hakkuyi daafira ninke ayi woyiteno isiwa hinge tuqqineemmo woyite, isiwa hinge haambeemmo woyite bunshetewi fanfayite ha'neemmo. Bunshete widira hinge shiqqineemmo woyite Yesuusiwi fanfayite ha'neemmo. Yesuus Kiristoosiwi fanfaye ha'neemmo woyite bunshete widira shiqqineemmo woyite mannano wole bunshete widira hinge haa'ne noommota ninke widoonni ninke marra'neemmo haa'neemmota hattee la'a hasiissaankena tini waanna hedo ninke Iziraoowinna Nehimiyaoowin tamaara hasiisate woloota albisseyo marootiwi hiikkiteeti kuni mannootu Museoono ikkituro danchummate Maganuno baxeennansa mannuno baxeennansa shoyilloo diro marra'u yannara mannu albaanni mannahono Maganuwa marra'ate mannu Maganuwi baxxaakki gede mannu Maganu mine shiqqi yaanno gede assite babbaxxino looso loossayi keeshshitu makkiteeti yitanno woyte insa umi coye uminsa umo mudhite ka'e layinkita Maganu ledo noonsa xaadooshshe baxire nafa ikkeenna Maganu ledo noonsa xaadooshshira mitturira ditadaraaddartanno. Baxire ikkeenna Maganu ledo noonsa xaadooshshi Maganu ledo noonsa xaadooshsheeti. Maganu ledo noonsa yanna Maganu ledo noonsa yannaati. Maganu ledo noonsa baxilli Maganu ledo noonsa baxilleeti. Hakkii kainohunniiti insa dancha ikkitinohura wolootano dancha assa dandiitinohu. Wolootu kayinni makkite bunshu bushshu yinanni woyte bunshete widira higge haabbayi bunshete widira Maganu qaali coyi'ra በክፉዎች ክፋት ተስባችሁ ከራሳችሁ ጽናት እንዳትወድቁ ተጠንቀቁ። Bunshete bushaanote bunshe goshooshantine umi'ne kaajjillinni ubbinayikki gede agadhitine woyyaa'ne yaa እና hakki uminke kaajjilli kartaari goshooshshaari bunshete bunshete goshooshshaari babbaxxiteyo goshoosho hattee goshooshora hinge ka'ne wolootu kainohunni manna baala haa'ne hunnayi woyite manna baala hunne haa'ne ka'ne bunshete widira nanqa woyite hatti Maganu albaanni bayira bunshe ikkiteota hatteeti teoti rosinkeno xawisaahuna. Hasse Maganu maassirohe danchu gedi Dancha gede assite tenneno xawisoottonke. Suffawo xa'mo'ya massagaanote addi addi akatta addi addi mannimmansa la'neemmona hakkuyi giddo jawaachishanna wolqa beeha woy mootoonshe woleho beehe aa la'neemmona hanni Nehimiyaoo giddo wolootuno Israeelete massagaano giddo konne jawaachishanna wolootahono looso woy mootoonshe beehe aa lainohunni Maganu qaali yaannota hawansite worattonke. Xa shiqqi shiqqinayi Maganu ille bunshe Maganu albaanni bunshe ikkewi agurre xa marootu waanna akatinsa widira hingeeti danga hee'noommo. Akata afidhino marootu manna kakkayisateno qolte manna daafursateno akatu noonsa. Manna ayyaanaame hedora kakka'a gede, manna loosoho kakka'a gede, mannaho danchumma assate kakka'a gede kakkayisate Yesuus Kiristoosi tenne gobbara dayi woyite babbaxxewo qarrinni tini alame ba'e gumulantara heedheennaati Yesuus Kiristoosi ba'ewo mannuyti mooraale xa tenne xa ninke yannara noo gede. Xa mannu mooraaletewi umosi bae noo yannaati. Cubbu cubbu halaale ikke cubbu danchumma ikkeenna hee'ne hee'noonni yannaraati. Tenne yannara kayinni Maganuwi buurante ka'a marooti mannoota kakkayisateno ikkito mannoota daafursate akatu noonsa, amanyootu noonsa. Kuni konne akatinsa xaqqamite xa mitte Nehimiinna Izrao massitu yitaatera mitte yannara Ayihude baalanta kakka'a gede assitino. Looso kakka'a gede, Magano magansi'rate kakka'a gede. Loosonna Magano magansi'rate kakka'a gede calla ikkitukki daannoha baarigaaransa hoo'litaa gede. Mitte angayi loosu loosu qottonna baatto loosidhaare amaddite mitte angayi ደግሞ urde amaddite ka'e daano daano baarigaaransa kakka'e hoo'litaa gede baarigaaru kisaansakki gede baarigaaru daffaraansakki gede Nehimiyanna Izira manna kakkayissinotaati la'neemmo. Techono manna kuri massagate bayichira ofolteori mitte hedoyi calla ikkikki ha'ra hasiissaahu manna mannu Magano magansi'raa gede, mannu Maganoho hee'raa gede, mannu Magano baxaa gede, Maganu mannu giddo ikkaa gede, Maganu hedo, Maganu hedo, Maganu heeshsho mannu giddo ikkitaa gede kakkayisa dancha ikkite heedheenna mannu demmo loosi'raawi gataa gede assa dasiisa. Cee'mate widira higaraa gede manna dasi. Mannu loosate kakka'aa gede, mannu umosi agadhaa gede kakka'aa gede kakkayisa hasiissa. Mitte gobba manni umosi agadhaa gede, umisi budi, umisi mayimma ba'aakki gede, umisi mayimma, umisi bude huntara ka'inota Israeele dagge huntaa Filisxeeme umonsa gatisidhaa gede mannu kakkae agadhaa gede assitinotaati la'neemmohuna manna kakkayisano danchummate umosi agadhaa gede Maganu qaali giddo noota ikkitinota loosaa gede mannu mannu woroo ikkaakki gede loose lophaa gede hee're biifaa gede danchumma assaa gede manna kakkayisa albiidi massagaanote agarranni hedo ikkitinotanna tini massagaanote kakkayishshu amanyootensa ikkinota leellishshanno. Kakkayisa manna hasiissanno. Babbaxxino yannara kakkayisa hasiissanno. Loosono kakkayisa hasiissata, umonsano agadhitaa gede kakkayisa hasiissata, Maganono magansi'rate. Waannu coyi ishshi Maganu baqa ati noottonke yine ka'ne sammine goxa hasiissaakkita assa hasiissaare assa hasiissanno. Maganu qaali giddono worameehu mooticha baqa ati baalare dandaattona baqa konne baalare ati loosie yine sammine goxa hasiissaakkita kayisa assa hasiissaare annu annisi mittu mittisi Maganu mine loosu noosita afa hasiissanno. Yesuusi Kiristoosi Alaazaari reyinoha kayisara dayi woyite reyinohaati kayisara dayino afeeti dayino. Reyinona kayiseemmo Yee kae kulensaati dayinohuna kae dayiti kayinni kincho hoollee yee hakkoye iima worrayi kincho hoollee yee mannootaho iddile kaayyo uyino. Mayira uyiyya? Isi gana reyinoha reeshsha kayisara dayino. Kincho hoola isira kabbaddeenasi dee'ni. Mannu assaare mannu assaa gede kaayyote aanni Yesuus Kiristoosi. Aye woyiteno ninke mannu assaare daga assitaari no. Mittu mittunku mittu mittu loosaari umisi loosino. Hakkuyira kaayyo hasiissa. Marootu ደግሞ baalare mannu loosaare marootu minsa calla loosaare dikkite. Insa coye kuri massagaanote coye murrootu coye maati manna kakkayisate loosate manna kakkayisate umosino hoo'laa gede manna kakkayisate. Tini mannu kakkae dancha assate Maganu magansi'rate keeraanchimmate sumbete xalallete Maganu albaanni ha'raa gede manna kakkayisa loosi'ra gede manna kakkayisa techo marootu agartatenna aጠቃላይ tenne hedooti gumulote wortaa matsaaf qidduusenke. Hasse maassami danchu daninni xawisoottonke. Baxantino roduuwa massagaano wona rodiinkeno kayisa agurinte gede xaa yannarano noori albano massagge sa'inori woyite woyite sodhaa so'ro no. Hattino maati? Baalankaricho ani asseemmo woleho uummoro ba''ao ani hedoommo gede ani assa dandeemmo gede asse dandaahu dino yitaa hedo mite mite higge massagaanote aana ka'ana hatti kayi so'ro ikkitinotaati la'neemmo. Nehimi callu hakkoye huxxa hatte Maganu mine minoommero xaa gede ontayina lamu barri goofaa coye dikkino. Miteekke heeshshosi wo'ma mineennano goofa hoogara dandaanno. Isi kayi ma assi? Manna baala kakkayise, manna baala jawaachishe, ki'ne kawii kageeshshi geeshsha, ki'ne kawii kageeshshi geeshsha yee babbade oyenna anga aana loosu goofinota la'neemmona techono lowo roso afi'neemmoho yaate. Hasse Maganu maassi'roe. Lame xa'mooti gattaaeti hattee giddo mitte xaano massagaanotewii agarranni coyi mittu maati? Hexxo afidhinoreeti. Albillitte mamira iillitaaro la'aareeti. Hatteeno dila'e calla agurtaareetina mixo giddoyinni milli assaansari noonsareetina hanni Maganu qaali giddo tenne hexxonna mixo massagaanote aana la'neemmo hiittootiro haranchi worattonke. Kuri murrootunna massagaanote aana mittu balanxe waanna amadisiinse la'nanni noommo Maganu albaanni bunshe assa hasiissaansakki hasiissaare ikkinokkita manna kakkayisa hasiissaata aantete ደግሞ xaano amanyootinsa makka hasiissaa mixonna hexxonna mixo noonsare ikka hasiissa. Mittu xa kuni alaamaho yinayiri hexxo maati maati isi kaimu xa Maganu mine loossaa woyite maati marootuuti kuri massagaanoyti hexxonsa maati mannu xa makkaraati hexxo hasidhaahu hatteera ደግሞ mixo hasiisawo kakkaooshshu hayilete umisi umisi giddo nookki kakkaooshshi wolu giddo worate didandaanno. Wolu giddo worate dandaanno umisi noo kakkaooshshe umisi kakkae kae eeti. Hakkuyira mixosi maati? Xa Iziratanna Nehimita la'neemmo woyite Izirano Nehimira qarru noonsa dikko Nehimiyu marete Izirino nugusicha agalaggalaabiiti agure kae Maganu manniwa yee dirrino. Hakkiira ha'rate kayinni kayisiyosiri hexxosi maati yinanni woyite Maganu mini diigama. Maganu mini diigamayi no. Maganu mini huxxi diigamino. Maganu manni agure Maganu fule mullawa bae no. Maganu su'mi ba"ano. Maganu mayimma hawanteho. Isi dayino gosa giddo, isi dayino qae giddo, isi qaewa Maganu mayimma ba'ino yitaati tenne Maganu mayimma qolate mannu giddora Maganu huxxa diigaminoha galagale minate mixo assineeti kaino. Tennera mixireeti kaino. Tennera mixire kaiti tenne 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 hexxo hexxeeti kaino. Tenne hexxo wonshate manna konne kayinse ka'ne mannu Maganuyiwa higaa gede manna Maganuyiwa qole abbateeti. Maganu maati waannu coye ninke hexxineemmoti hexxo heedhuro hattee hexxo suwisate hattee hexxo horoonsate Maganu kaa'laata afa hasiissaanke. Marootuno hexxonsa Maganu qaali amadantewota hexxonsa Maganu hexxo ledo xaaddinota ikka hasiissanno. Hedonke Maganu hedo ledo araarantinota ikka hasiissanno. Ninketi hedonke Maganu hedo ledo araarantinota ikkituro hexxonke hexxineemmoti assate hendeemmo loosate ka'neemmo kaiminke hakku Maganu hedo ledo Maganu hedo ledo sumuu yiinoha Maganu hedo ikkiro mixote qarru dino. Mixo umosi Maganu aanno. Ki'ne giddo hexxonna mixo woreehu maassameho ikko yaanno Maganu qaali saafame. Hexxono woraahu isooti, mixono woraahu isooti. Marootu kayinni mito woyite marootu giddo kalaqama qarri maati? Murrootu giddo kalaqama qarri maati? Hexxite konnericho assineemmo yite ka'u gedensaanni mixidhe ka'e wolewa higge shokkitaa gari kalaqamara dandaannona kayinni adhine ka'noyita hexxo amande ka'noyita hexxo Maganu macciishshine hayilete hakkuyira seekkine guwuursine anfe ka'noyi hedo mulla gede assine huna hasiissaakkita. Aantete Maganu ledo aantete ha'nayita Maganu tenne Maganuwi macciishshinoyita Maganuwi adhinoyi hedo ikkitota anfiro qaxxalate kayinni mixote qarru nookkiha mixote hananfayita ikkitinota la hasiissaankena Maxaaf Qidduusenkeno giddora beteley xa Iziratanna Nehimiyi mixxonna hexxonna mixxo amande la'neemmo woyte insa Maganuyiri iteennansa Maganuyiri giireennansa Maganuyiri wiliishsheennansa giiranteeti ka'inohu. Hakki kainohura kayinni Maganuno ledonsa ikke hattee hexxonsa mixo eensa kae mannu giddo wortaa gede insa giddo noo hedo tenne hexxo mannu giddo worrirooti Maganu loosi loosamara dandaanno. Ayerino loosamara dandaanno adda coyi'rate giddo noota marootuyti marootuyiwi massagaanotewi agarranni maati isi giddo noo mixo isi giddo noo hexxo na mixo mannu giddo worate dandiirooti. Dagate giddo worate dandiiro daga aantete looso loosate dandiitanno. Daga Maganuyiwa higate dandiitanno. Balaxe isi godowiyore giddo godowiyore mannu giddo godowisiisa hasiissa. Mannu giddo wora hasiissa. Isi giddo ofolliyori mannu giddo ofollaa gede assa hasiissa. Tenneeti massagaanotewiinna murrootuwi agarrayihu. Mittoricho hendoyere, mittoricho godomboyere mannu dagate giddo wora hasiissanno. Tini kayinni balaxxe Maganu qaalinni guwura hasiissanno. Maganu qaalinni layira hasiissanno. Adda isi Maganu woro hedooti. Mitootu isi garramaari Maganu nafa woreyonsakkita, Sheexaanu woreyonsa hedo nafa guursate goxxukki galteeti raasita. Ninke kayinni mito woyite leellahu Maganuyiwi haa'noommo hedo, Maganuyiwi macciishshinoommo hedo adda ikkiteewota buunxoommo hajara gonxe leellineemmona Maganu goxichuyiwi kayise kae hatte hedosi isi worewonke mixonna hexxo wonshineemmo gede assonkena togooreeti Maxaafu Qidduusenke giddono noohuna tewono albissewori murrootunna albissewori massagaano giddonsa hee'ra hasiissa mittu hee'ransa hexxo heedhansara hasiissanno hattee hexxo ደግሞ wonshitaati mixo mixote mulla sammite kae baqa umisi maganona umisi assara dandaanno yine ka'ne eeli gede tunge agura dihasiissanno. Mixote bubbino garinni woyim giirammoe garinni kakka hasiissa kakka'neeti hakkoye coye loosa hasiissahura hattoo hedonni hee'neemmo gede Maganu kaa'lonke taatena. Hasse Maganu maassirohe danchu daninni tenneno woroottonke. Baxantino roduuwa, mitte yaattono mannu yaannotina iillinayiwa afa hoongiro yitawo hatti yaatto. Iillinayiwa balanxe mudha hoongiro doogo baala haadhe hadhawo yitawo. Xa lawishshu geera mittu manchi Yirgaalamete kae Daayyera hareemmo yee mudha hoogiro woy kawiira hareemmo yee mudha hoogiro Hawaasa mastaatino doogote, Alatta mastaatino haadhe ladhawo. Kawiira iilleemmo yiro kayinni hakkiichiwa mastaasiti woy massitaaseti mitte doogooti yaate. Hatte doogora mixire harawona addintayi massagaano marre iillineemmowa massangeemmoreno iillinsheemmowa balaxe taashshe la'a hasiissawo yaate. Wodanu ille fa'nanteenna hakkoye buuxe la'a hasiissawo yaate. Hakkano iillate wona rodiinke kayisi gede jawaante hara hasiissawo. Hasse maassami gumulote xa'mo'ya ikkitaahu humility and perseverance meessaneene heeshshi assa, meessaneene mannu ledo karsanna jawaante mitirichi daanno woyte, albaanni qarru daanno woyte hattee jawaantetenna kaajjilluyi sa'a lainohunni massagaanote agarranni coyi maati? Xaano aantete massagaanotewi agarrayiri, murrootuyiwi agarrayiri umonsa aye woyteno bergix mannu massagaano ikka, mannu albisa ikka woyim mannu murricha ikka bayichu umisi mito woyte koye bareeda ikkine woyim qeellete olamme ka'ne haa'nohu gede assine mitu manni kiirara dandaanno. Hattoonni hedo hattoo hedo hendiro jawaantete marre iillinoyiha ayirrinyu baqa marre iillinoyihu hatto assine hendiro bayichu raa yaara dandaanno. Ninkera kayinni Matsaaf Qidduusenke tamaarsiissehu Muse mayyii konne manna hunattonte ane heeshshote mazgabi sarrazie, ani baummoro woyyo, kuni mannu reyante, kuni mannu baante ani baummoro woyyo, ani reyummoro woyyo yitaataati Muse woriyo. Yaa mayyaate? Umosi heeshshi asseeti Maganu shiqqino. Yesuus Kiristoosino coyi'rayi mayyii lawe mayyiinoti hedono umosi mannaho mare ikkate hasiisaahu umosi mannoota mannaho albiidiha ikkate so fiitenya ሊሆን ቢሆን ማርቆሲ honsetenna sajjina ontete aana manchu albiidiha ikkate hasi'riro baalunku badhiidiha baalunku soqqamaancho woyim baalunku borojjicho ikka hasiissaasi yitaataati woriyo. Albisa ikkate hasi'raa manchi baaluhu badhiidiha baalaho soqqama, baalaho woriidiha yaa mayyaate wolu gari albiidiha ikkere baala baxannoha, baalaho agalaggalannoha, baalaho soqqamannoha ikka hasiissaasi yitaataati woriyohuna. Mayyaate kuni coyi yinanni woyite marootu woyim albisaanote woyim kuri massagaanote woyim murrootu amanyooti mittu maati heeshshi yiteyoore ikka hasiissanno. Mannuyita hedo affannota, mannuyita macciishshitaare insa uminsa kalaqama balaxe maati mannootu mannootu massagaanooti ikkiina insa koye xa mootoollete yineenna mootichu gede xa wole baxxeyo gari insara umbe sagallanna insara woriida ikkinanna ikkikki insa woriidire ikkiteennaati manna mannu insana kaxxe lophaa gede assa hasiissanno. Hatti kayinni Danchootu marooti woyim danchootu massagaano amanyoote ikkitinotaati leellishaa. Danchootu massagaano amanyoote maati? Isi woriidiha ikke manna aliidiha assanno. Xa kayinni roole la'neemmo maati? Isi aliidiha ikke manna woriidiha assanna. Hatti horonta tikikkile ikkitinokkitaati. Ma isi woriidiha ikke woriidiha kalaqu ikkikki woy woriidiha hedote ikkikki woriidiha egennote ikkikki woriidiha busullete ikkikki woriidiha loosu ikkikki mannaho yaate kayinni manna kaa'late yaate woriidiha ikke aliidiha assa manna manna soorrate uurrinoha ikka hasiissasina hatteenni hattoonniiti hige la'a hasiissankehuna tenne hedooti waanna ikkiteoti. Mitte tenne ledo amadanteoti maati cincate sa'a tsinaatete yinannihu umosi heeshshi assanna cincewa ikka hasiissa. Babbaxxewori massagaano ikka woyte xa Nehimiyanna Izra la'neemmo woyte insara fiixa ikkiteori insa egenteori insa affeori Xoobbiyanna Sembeleexi yinanniri ka'e didi mintaa insa horonta minta hasiissanno manna umosi wolu gari kakkayisse mannu insara ka'a gede mannu mannaho ka'a gede maganu mini minamaakki gede maganu loosi loosamaakki gede assiteota la'neemmo. Techono yannankera albisseori ka'a woyte marootu ka'a woyte babbaxxiteori hattee hedo ra baxxewo garinni ka'aari heedhara dandiitanno. Dadhineemmo tenne hedo yite ka'ara dandiitanno. Tenne sa''ate dandiinannihu cincateeti. Tenne sa''ate dandiinannihu Maganu ledo hakkurirano hedo noota danchummate hedo xawisateeti. Giwamatenna rayaate ikkikki, giwamatenna insa giwate ikkikki manna baxate danchummate heeshshe kae shiqate sa hasiissanno. Na cinca wossanye ikkitinota cinca ayyaanaame heeshsho aana maalu heeshsho aanano cinca sainori coyi nookkita. Cinceho gordu mangiste ragi'rara dandaanno. Cinceho heeshsho adhara dandaanno. Silezi cinca techo Iziraawinna Nehimiwiinni la'neemmoti maati cincate hasiissa babbaxxinori iillara dandiino. Albinse massangayi woyte babbaxxinore loonsayi woyte qarru kalaqamara dandaannona tenne kayi cincatenna cincate sa hasiissata xawisateeti. Hasse Maganu batise maassi'rohe. Baxantino roduuwa, tenne xiinxallonke giddo sasu aganiwa Maganu addi addi roso uyinonketa qaangeemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Addinni assine Nahimi daafira, Izira daafira la'neemmo woyite heeshshonkera hasiisaoha massagaanchimma, murrichimma lowo roso afi'neemmoha ikkinota la'neemmo. Miteekke tenne yineemmo woyite mitu mitu manni ani massagaancho dikkoommo, ani murricha dikkoommo, ani dagoomittete murricha, ani Maganu mini massagaancho dikkoommo yinammora dandiineemmo. Kayinnilla banxono gimbono ninke la'awori no. Ninke ewelicho mayitu ewelichi hiitto ikki yitaari no. Hakkurira massagaanote yaate. Barcimu hoogankera dandawo, su'minke hakkiya woluhu gede massagaanote yineenna ka'a hoogara dandawo. Ayino ikkeenna kayinni ninke la'aarinna ninkewa harumaho hadhayi noori noota qaaga hasiissaanke yaate. Hatee calla ikkikkinni massagaanchimma di jawa wona yinummonte gede woy Maganu mine woy dagoomittete calla dikkino. Annu annunku minisi giddo minaanni massagaancho, minaama deerrise massagaanchote, ooso deerrinsa massagaanote. Maa'nuullu nooro maa'nuulle nafu ikkite heedhe bayiruuddu amanna annu ewelicho mayitu hanni eweli yaannota anfeemmo yaanno ooso noota la'neemmo. Maganu haruminni hadha ikkironna Maganu qaali seejjata tenne massagaanchimmate rosu heeshshonsa giddo hadha adhitino ikkituha ikkiro yaate. Nehimiyanna Izira la'neemmo woyite ayino massagaano ikkiturono mannu ledo kayi karsante kinna dukkanna looso loossanna la'neemmo. Techono massagaanchimmate yinanni woyite martine tenne asse, tenne assitinoonte yaa calla ikkikkinni karsamme loonsay massangayi woyite gumuno dancha ikkinota Maganu qaali kulaanke heeshshonkeno la'noommo halaaleeti yaate. Baxantino roduuwa, Izranna Nehimi Baabilooni yinanni gobbayi duuchuri woyyo heeshshoyi ka'e hatte yannara noo Israeele diiganteyotewa marte Maganu su'minna Maganu daga daafira lowo baatooshshe baatte kayinnilla dhagge soorritinota la'neemmo. Techono ninke teuullayi addi addi coyinni la'nanni woyite wodana kawiira qole goshooshara dandaannorichinni hegere gobbankera, hegere baattonkera, hegere mininkera haaro Yerusaalamera woshshammoommo mannaati. Izranna Nehimiya la'nanni woyite diigamino katamira hadhanni no. Ninke kayinni didiigantinoterana ille la'inokkita macca macciishshitinokkita hagiirsiissahonna faayya katama woshshinoyinke mannaati. Kayinnilla doogamme ka'ne Baabilooni coyi la'nayirichi billicci yaannorichi illenna wodana amadeennanke kowiicho gata dihasiissannonke. Hatte yannara Baabilooni gattinori noota qaangeemmona ninke layi'ra hasiissannonketa Maganu qaali kulanke. Xaphi assate geeshshira tenne sasu agani roso birxicho birxicho calla haranchi kayise gumulote huuccatto asseemmo yaate. Umi rosinke aana Making Sense of History, Zerubbabel and Ezra. Ezranna Zerubaabeeli daafira dhagge taata haransine la'noommo yaate. Layinki rosinkera Nehimi daafira, sayikki rosinkera Maganu woshshatto yaanno birxichinni la'noommo. Shoolkihura qarra woyim opposition gaara xaaddinota la'neemmo. Ontikki xiinxallonke aana Maganu seeri ayyaana sa'a yaannohunni xiinxallanke qaagginanni. Leekkitera Maganu qaale nabbaba yaannoha la'noommo. Lamalkitera gatona yaanno Maganonke yaannoha la'noommo. Settikkitera Maganonna gondoorosi xiinxallanke qaagginanni. Honsikkitera qarrubba shettubbanna duucha borreessinoyi borrubba lists la'noommo. Tonnikkitera worshipping the Lord mooticha magansi'ra la'ne tonaamitikkitera badhe higgeyo daga ammanate badhe higgeyo daga la'noommo. Tonaa layinkitera busha murubba leyo kibbi yaa sa'u lamalara la'ne techo tonaa sayikkitera Israeeli giddo noo massagaano la'noommo. Baxantino roduuwa, kuri massagaano mitu labballoho, mitu meentoho, mitu shiimu dirinsay, settu dirinsay nugusa ikkiteyorino, mitu jajjabba ikkite massagate ka'eyorinoona addi addi daninni dhagge ronsay sa'noommo. Maganu maassameha ikko. Tenne ronsummote hee'ne Maganoho ayirrinye wolootahono atoote ikkinammora Maganu kaa'lonke. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo galanteemmo galanto. Annankenna mootichanke rosiisoottonke daafo albankee sa'yore ninkera haruma agurtenke sa'yore ate ooso massagaano oottonke daafo galaxxineemmohe. Mituyiwi daafurinsay, mituyiwi kaajjillinsayinna danchummansay roso adhinoommo. Baalante maassami. Ninkeno Xa la'ankerra xa harunsitankerrano ikko suffe daggawo yannara la'ankerra dancha haruma worre sa'nammora ate baxa, ate ammana, atenni jawaata dagoomahono gobbateno minikkirano danchumma wore sa'a haruma assine agurrammonsawa kaa'linke. Annankenna mootichanke gobbanke la''attora, daganke la''attora, danchummate atootu xeeni towatattonkera huucci'neemmohe. Massagaanonkera dagoomitteteno ikko minikki giddo noo massagaanora tenne qaalikki giddo noo akatubba qeellete widira massaggaate danchummate widira iillishshawo akatubba uddisiisattonsara huucci'neemmohe. Baalanka maassi'rinke, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalayi kayinse xaano sasu aganira Daanieeli maxaafa xiinxallineemmoha ikkawo. Hakka hatti xiinxallora xaandamo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassame. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke ferna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonke ferna.